Tuni lungdamna Lai Siangtho Luke a khan lian 9, a tang 18 pan 22na i sim hi. Thungetna i thupitna le Jesu in eite lametna, eite Honpa Messiah ahihna hong hilh hi. Luke khan lian 9 tang 18na ah, khatvei Jesu in thu a nget laitakin amah tawh a nungzuipite bek om hi. Nungzuipite in ah Jesu kua hiam cih mantak a theihtheih nadingin ah Jesu in ah gamdaihna munah thu ngen hi, cih i mu hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah zingtungin tho-in a thungetna ahi zongin, zan thapai-in thu ngenin a omna thute eite in ah i sim hi, i mu hi. Hih thute i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah bangzah ta in lungdamna thu tangkona ah, Pasian gam a tangzai nading nasepna ah, nasep ding tampi a om zongin ah a Pa tawh gamdai takin ah a omkhop theih nadingin ah hun la den hi, ci i mu hi. Nihna ah Topa Jesu in ah ama kia, ama guak bek a om ciangin ah thu ngen den hi. Tua ahih manin ah khat kia bek i om hun pen thungetna hun, Pasian tawh kinai hunin i zat ding kisam hi. Tua hileh eite khat bek hi nawn loin ah Pasian in ah eite hong ompih hi, ci hong phawksak hi. Thumna ah Topa Jesu in ah amah guak bek thu ngenin om laitakin ah a nungzuipite zong amah tawh omkhawm uh hi. Ama thungetna ah hong kihel uh hi. Hih pen innkuan thungetna, kipawlkhawmin thungetna ahi hi. Nute pate in tate tawh thunget khop ding, nasemte in ah a tote uh tawh thungen khawm ding, sangnaupangte in ah a siate tawh thunget khop ding kisam hi, ci hong phawksak hi. A lina ah Topa Jesu in ah a nungzuipite tungah thu a dot ma-in ah amaute tawh thu ngen khawm hi. Thuman a gen ngam nadingun amaute tawh thu a ngen khawm ahi hi. Mite in ah kei kua hi hong ci uh ahi hiam, cih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam, cih dotna pen a dawn theih nadingin ah thakhauhna le ngaihsut siamna thuphate a neih theih nadingin ah a nungzuipite tawh thu ngen khawm hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Teresa of Avila in ah bang gen hiam cih leh, thu a ngen lo mi pen dawimangpa in a lamkhialh nading ze-et kul lo hi. Amah le amah hell gamah tuaksuk lel ding hi, ci-in na gen hi. Tua ahih manin ah eite in ah Jesu i theihtheih nading, lam i khialh loh nadingin thungetna pen thupi mahmah hi, cih tuni in ah eite i phawk ding ahi hi. Nang adingin Jesu in kua ahi hiam? Na nuntakna sungah amah in bang hong kilamdangsak ahi hiam, cih thu tuni in ah Topa in ah eite khat ciat hong dong hi. Amah in thei nuam hi. Peter in ah a dawnkikna ah bang gen hiam? A nungta Pasian i Tapa, Pasian Khristu, Pasian sathau nilhpa, Messiah, ci-in na dawng hi. Ahi zongin ah hih bangin a dawn tak ciangin Jesu in ah hih thu, ama hihna thu nungzuipite in ah a gen loh nadingin ah khauhtakin ah thu pia hi, ci hi. Bang hangin ah a gen loh nading kham sese ahi hiam? Hih thu Misiangtho Cyril of Alexandria in ah bang gen hiam cih leh, bang hangin kham ahi hiam cih leh, lungdamna thu tangkona ah a kihel ding thute kicing khin nai lo ahih man ahi hi, ci hi. Topa Jesu singlamteh tungah a sihna, a gimthuakna, a thawhkikna thute nungzuipite in ah a tangko ding kisam hi. Topa Jesu in ah sihna gu susia in ah beisak hi. Hell gam va luh in ah galte ukna teng suksiatsak hi. Leitung mawhna khempeuh sawpsiang in ah leitung mite adingin ah vantung kong honsak hi. Hih thute khempeuh Pasian ahihna tetti ahi hi. Hih thu teng a kicing khin matengin ah hih Pasian i Khristu ahihna thuthuk pen kuama kiangah gen loh ding a kham ahi hi, ci-in ah Misiangtho Cyril in ah na gen hi. Tua manin ah hotkhiatna nasep a zawhsiang nadingin ah gimthuakna le sihnate a phut loh phamawh hi, cih Jesu in ah a nungzuipite kiangah gen hi. Hih thu hangin ah a nungzuipite in ah zong lamdang sa mahmah uh hi. Hih lai mun santakah Pasian i ngaihsutna le pianziate in ah eite ngaihsutna le pianziate tawh kibang lo ahih lam hong phawksak hi. Tua manin ah Jesu i gualzawhna ah i kihel nop leh ama i singlamteh puakna ah zong eite i kihel kul hi. Ama khekhap i zuih kul hi, ci hong phawksak hi. Tua manin ah Jesu in ka lametna keng honpa Messiah ci i cih theih nadingin i san theih ciang bekin ah, i cih theih ciang bekin, i san theih ciangin ah i nuntakna bang piang ding hiam? Sihna le thawhkikna a umte i suak ding hi. I nuntakna sungah a siatnate piang thei hi, ci i um ding hi. Lungkiatna, lungzinnate hong piang thei hi, ci i thei ding hi. Mite pampaina, nuaisiahnate i thuak ding hi. Haksatna, zetnate in ah hong ngak gige hi. Singlamteh pen Jesu nungzuihna ah i puak pelmawh ding hi, ci i thei hi. Hihte in ah Jesu in ah ka lametna keng honpa Messiah ci eite in ah i san tak ciangin ah eite i ngah ding, i phulkhak ding, i puak ding singlamtehte ahi hi. Ahi zongin ah Jesu pen Messiah hi, eite Topa hi ci um i hih manin tua haksatnate khempeuh pen eite in ah i kantan zo ding hi. I galte eite in ah i zo ding hi. I galte in ah eite hong nuihsan ngam lo ding hi. A sianate, sihnate nangawn in ah eite Pasian tawh hong khen zo lo ding hi. A thokik Topa itna le vangliatna in ah a tawpna eite hong gualzawhpih ding hi, ci eite in ah i um hi. I Pasian in ah a gualzo Topa ahi hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna ah Misiangtho Peter bangin ah, nangmah in Pasian Khristu na hi hi, ka lametna na hi hi, kei hong honpa na hi hi, ka Messiah na hi hi, ka Topa na hi hi, na nung kong zui tawntung ding hi, a ci thuzui khat ciat i hih zawh nadingin ah Pasian in eite thupha hong pia ta hen.